Itu lemah lembut kasih itu. Lako si Luki, anakku Pong Kiki, bisa raka mako mesa tu. Papana Kiki, bisa raka inde kami satu ya mo. Minta tolong lako anakku si Luku, ambe'na Kiki, di apa mesa tu. Te guru te. Pegadaian. Tim dari Pegadaian, selamat datang. Morante, Morante. Inde kami Morante. Pa'dampi 55 jadi 71 Panci. Morante. Morante. Sama ini, 30 ini untuk Morante te, Morante. Morante. Ada yang dari Berau, ada dari Bali, sama di Toraja. Bukan, ambulan. Di sini dan Malimbong. Malimbong. Berarti teman kompor ini. Posisinya anaknya itu ada yang mantan DPR. Untuk Tobuda. Morante. Ada yang dokter Cijonya, ada dokter, Oh, warna ni sini lah. Anggaran laku Morante, ya toh. Pembagian termos, sarung, panci, dan daging untuk masyarakat. Tabe' lako adikku Rama. Iya to, lako Morante, na ranganni misa' Rama. Ranganni misa' lako to iya. Sa ina. Mari ko. Tabe' misa' Rama. Iya, iya, iya. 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 Masa? Morante. Bapak Yunainale. Sebelum. Ganti, Morante. Ganti lagi, MNS lagi. Untuk kue, untuk kue ambil di anu, di pondok paling timur. De, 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 to de pale jo mai o. Jo lantang sebelah timur. Lagi acara apa, Bang? Lagi acara pembagian daging kue, untuk kue. Masyarakat wilayah adat di sekitar Tongkonan Kandian. Tabe'. Deppa, deppa. Pembagian sarung, panci, dan termos. Namanya prosesi massanduk. Halo, halo, Aba Kolot. Aba Kolot. Dia rindu. Oh, rindu ke Toraja, iya. Pulang, Pak. Dikasih tembus 100. Tempo di aku ni, dia kata kalimbuang mana-mana jone panjang sebelah timur, oh. Salam, salam, salam. Minta tolong parpasoroanan ke pondok sebelah timur. Sangkombong, Sangkombong. Sangkombong ke sebelah timur. Palawa. Rada. Tinggal Posengo, Palawa, Kalimbuang. Segera ambil kuenya ke sini. Kalimbuang. Pembagian kue juga. Untuk ini. Injo Deppa. Posengo, Posengo. Posengo kue. Tolong yang Posengo. Kalau garam. Ada juga kuenya dibagi-bagi. Oh, enam, enam liter, karton, ya? Iya. Oh, terus 6 liter. Hah? Beri lima ngapan. 1 liter, kapan itu? Hah? Pira liter tam tuh? 6 liter, ya, 6 LT apa itu? 6 liter. Tiga dulu ya. Lebar kapan? 6 liter. Ya. Lebar tadi dikit apa? Dikit lebar. Melo ini perlian kan jarang terus. Live dulu 10 menit. Parah. Satu dulu ya. Hari 5 menit dia live tambah. Oke, jadi ini pesta Sultan ya, guys, ya. Luar biasa. Mewah betul. Tabe' adikku Rama na male palako anu, siduta la morante anu tu bayu, patirompi ambe' Pung Kiki, Papa Kiki dia. Rama tabe', setamu ko Papa Kiki dia. La minuli marga Kalimbuang ko bete. Air paraka. Hah? Oh, iya. Apa tuh? Adikku Rama, na mari pasitamu anakku Papa Kiki, Semante. Iya. Bisa ngerti? 31 penonton. 31. YouTube. 17. 10 duka menit te. Itu lo momen pai. Ada tia. Sebuda ki nonton. Anu ri, Facebook ri. Ta iya. Live. Ta iya. Mangane mu simpan live mu video. Ta iya. Iya. Permisi lako Sangkombong Niu, mai tae'pa miberes susi. Bisa raka? Iyo, ta ma'perangi kita tangge to parenge'. Ne' Sandung na Ne' Uria. Sandung na parenge'. Iya, siap-siap tu anu, disengkarangi pulsa mani. Sandung na Ne' Nila. Iya. Ma'perangi begini. Aman raka? Sandung na Ne' Geno. Nah, tindan na. Adinna. Ayo, teman kacamata. Sandung na Bongoan. Kira sia. Sandung na Ne' Mika. Sandung na Ne' Anto. Oh, hei, semangat. Sandung na Ne' Beno. Itu. Sandung na Ne' Yusni.